Ka'dinto yèktèna jhâ' sakènga pas bâ'-abâ'ân ngalakonè dhusa, yèktèna langsung ètengngep bi' Ghustè Allah. Lebbi samangkèn. Serrèng tang kaulâ samangkèn entar acara molodhân serrèng tellat. Apa-napa? Neng jhâlân bâdâ karnaval. Ka'issa' sè karnaval bânnè bâgiyân na'-kana' but-lembut. Embana sè but-lembut. Tang kaulâ moladhân, mon lambâ' tang kaulâ ghi' kènè', ghi' SD noro' karnaval kèya, dhâddhi sè nyongngo' bâgiyân sè po-seppo biyasana. Samangkèn tabâli'. Bâgiyân sè but-lembut, sè po-seppo sè noro' karnaval. Sala saka'ènto, angghuya-angghuya na'-kana' ngolpa ta' ngolpa? Èngghi ka'ènto. Jhâ' sakènga. Mon pas ngolatè dâ' ka ayat ka'ènto, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," yèktèna pon lambâ' sè ponapa? Èbâlik bhumè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dâ' remma. Bhunten, tang kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghun èpasèhat, pagghun èpanè'mat sareng Ghustè Allah. Ponapa sabâbbhâ? Sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ketika engko' nganalè'è dâri amalan-amalan bâ'na kabbhi rèya jhubâ', atabâ amalan-amalan bâ'na kabbhi rèya ta' bhâghus, kalakowan sè dhidhukana Ghustè Allah èpadâpa' ka sèngko', engko' sè anyo'onnaghi sapora onto' bâ'na kabbhi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akadhiyâ sè èdhikiri ka'ènto ghi' korang cè' kompakka èngghi. Ngèrèng sakalè aghi'. Karana orèng ajâwâb salam ka'ènto wajib ta' wajib? Wajib. Mèla dâri ka'ènto ngèrèng areng-sareng pakompak niyat mabhunga atèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Para rabu, para tan-tarètan, kaum muslimin muslimat sè sadhâjâna èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, terutamaèpon Al-Mukarram Kiyaè Khalil Yasin sè ka'emma beliau ghi' bâdâ neng è parjhâlânan. Bân ta' loppa jhughâ dâ' ka Kiyaè Al-Haji Muhammad Hasyim Sanhaji, Kiyaè Hisham Khalid, jhughânan Kiyaè Anas Khalid, bân sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-persèttongnga. Bân ta' loppa jhughâ dâri sadhâjâna para ghuru-ghuru ngajhi. Utamana Al-Ustadz Marsuki. Bân jhughânan para ghuru-ghuru ngajhi sè laèn. Bân saka'ènto jhughâ dâ' ka para tokoh-tokoh masyarakat, para jajaran pemerintah. Sè ka'emma, terutamaèpon Bapak Kepala Desa Suhrawi, bân jhughânan dâri jajaran pemerintah Sè bhâdhân kaulâ sadhâjâna èmoljâ'aghi, tor sadhâjâna jhughânan èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhârân acara sè èlaksana'aghi è malem samangkèn è dhâlem memperingati atabâ angagungngaghi kalahèranna Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mandhâr dhâddhiyâ jhâlârân syafa'at dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è dhâlem tempat ka'ènto, mandhâr sadhâjâna mè-samè ngaollèya barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ka'ènto dhân kaulâ tor-mator partama èngghi ta' langkong, èngghi utamana dâ' ka beliau Kyai Muhammad. Lakar ghi' bhuru jhât dhân kaulâ messen dâ' ka Bapak Kepala Desa, Pak Tenggi Suhrawi. Karena kalerressan, dhân kaulâ è compo' ngagungngin acara ka'ènto èngghi. Acarana kaka'. Sè kalerressan samangkèn jhughâ memperingati lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi jhughâ. Kèng pas kateppa'an, ri'-bâri'na sè ajhâng-onjhâng ka'ènto langsung Pak Tenggi dâ' ka dhân kaulâ. Sè dhân kaulâ ta' bisa nolak, karena beliau manabi bâdâ kabhutowan è pesantren, utamana urusan pendidikan, akadhiyâ kaju bân samacemma ka'ènto beliau palèng ngadâ' mon dâ' è pesantren Bârbâringin. Dhâddhi dhân kaulâ sè nola'a ta' bisa. Sè saongghuna è compo' dhân kaulâ andi' kawâjibhân jhughâ. Bâdâ acarana kaka' ka'ènto, acarana tarètan bhâdhân kaulâ sè nomer duwâ', pottra dhâri orèng seppo, samangkèn jhughâ amolod. Dhâddhi dhân kaulâ ta' kèra bit-abit tor-mator, parcoma karna ngompakèn sè kèma dhân kaulâ sabâ' bun adâ' ka'ènto parcoma mènangka muqaddimah. Èngghi nyaman muqaddimah, èngghi kas-lekkas. Karna marèn sè bhâkal nyamporna'aghi beliau Kyai Muhammad pas ghi' sè cè' ètos-antos sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, beliau sè dhâri Madhurâ, Kyai Khalil Yasin. Mandhârân sadhâjâna èparèngana kaberkatan omor sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr èpasèhata kalabân sèhat sè samporna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ mator manjheng èngghi, karna dhân kaulâ cangkolang beliau è budi dhân kaulâ è bingkèng ka'ènto bâgiyân senior-senior, sedangkan dhân kaulâ ka'ènto termasuk orèng ngodâ. Dhâddhi mon pas toju' è attas, èyèktèna sè ècarèta'aghina dhân kaulâ Ghustè Kanjeng Nabi, kan pas salèpan berarti. Acarèta'a Ghustè Kanjeng Nabi, kèng sedangkan akhlak ta' ètèro bi' bâ'-abâ'ân, salèpan ta' salèpan? Mèla dhâri ka'ènto, ketika bâ'-abâ'ân amolod, ketika memperingati lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, ketika angagungngaghi lahèr Ghustè Kanjeng Nabi, sè kodhu ètèro dâ'-kadâ' bi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ponapana? Akhlakka. Sè ka'emma, dhân kaulâ sakonè' parcoma nyarèta'aghi kalabân akhlak-akhlak sè èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè mènangka jhât dhâbuna beliau neng è dhâlem riwayat, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Pastèna engko' sè èotos dâ' ka tang ommat rèya tadâ' laèn kacuali nyamporna'aghina akhlak. Lah, samangkèn kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ommatta Ghustè Kanjeng, mapan ta' mapan akhlakka? Pasèra sè mapan? Ghustè Kanjeng Nabi. Mon ommatta? Hah? Macem-macem èngghi. Mandhâr tapè èpamapana akhlakka kaulâ bân panjhennengngan sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Coba, samangkèn kèr-mèkkèr, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è ka'ènto tempat, sadhâjâ sè sanya'-bânnya'an ka'ènto. Bâ' maso'a sowarghâ kabbhi, ghu'-lagghu'. Hah? Maso'? Insya Allah. Tapè mandhârân ngaollè bâgiyân sowarghâ sadhâjâ èngghi. Tapè itu bâdâ sè adhâbu sassa kadhâ'. Tapè bhunten, materi pasalamet sadhâjâ. Pola bâdâ sè terro maso'a naraka pola. Bâdâ sè ngefan ka artis? Artis luar negeri mungkin? Mon terro apolong, ya atorè, mè' sessa kadâ'. Tapè mon bhidhâng kaulâ ta' terro, mon terro. Mungkin bâdâ sè terro apolong bi' artis, ya atorè, mè' maso'a naraka kadâ'. Mè' pola neng è dhunnya ta' pernah andi' tanda tangan artis, lagghu' pola mènta. Tapè mandhâr salamet sadhâjâ, ènggi. Coba, jhâ' pon ghi' bhuru dhân kaulâ sè marèksanè, bâ' maso'a sowarghâ sadhâjâ. Insya. Tapè ketika Nabina kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ènggi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dhittih Nabina kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ta' mohal sadhâjâna ka'dinto bhâkal bisa maso' sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa polana? Tebbus ka akhlakka. Ghi' bhuru dhân kaulâ marè adhâbuwâghi dâ' ka panjhennengngan masalah akhlak. Dâ' remma akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi? Dhingèn kèr-pèkkèr, mon nganalè'è lakona, yèktèna, coba jhâ' ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' ngolatè Nabina, nyongngo' ka kalakowanna bâ'-abâ'ân, maso' ta' maso'? Èsassa ka? Sassa kadâ'. Coba, samangkèn ponapa'an sè èlakonè, ta' osa molaè ri'-bâri'en, molaè ghellâ' bhâi. Sè nyakè'è atèna Ghustè Kanjeng Nabi napa'an? Pertama, sakadhâng abhâjâng, bâdâ sè ta' sama, nyakè'è ta' nyakè'è? Nyakè'è. Terros ponapa polè? Mon bâgiyân muslimatan biyasana ngakanan dhâghingnga, artèna nyakè'è ta' nyakè'è? Terros ponapa polè? Hah? Bâdâ sè TikTokan? Nah, ka'dinto. Ta' èghâressa, èrè kan ta' dhusa mon mokka' kodhung, mokka' TikTok kassa. Dhusa ta' dhusa? Nyakè'è ta' nyakè'è? Nah, bânnya' ghi'. Napa'an polè sè èsebbhuta? Hah? Kenapa? Apa neng bitong, jân? Bâdâ polè sabâgiyân, bâdâ sè mabudhu'ân pèssè. Ah, dhusa ta' dhusa? Samangkèn dhing kèr-pèkkèr, maso' ta' maso' ka sowarghâ? Maso' neraka? Nah, ka'dinto. Tapè, dâ' remma akhlakka Nabina kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafa'atta sèngko' rèya paghi' dâpa' ka akhèrat onto' tang ommat sè dhusana bânnya', onto' tang ommat sè dhusa-dhusana rajâ. Ontong ta' ontong dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Artèna bâ'-abâ'ân sanajjân dhusa bânnya', sanajjân dhusa ta' èkennèng bitong, pangaterro dâri Ghustè Kanjeng Nabi ghi' èangkèsa sadhâjâ paghi' maso' ka sowarghâna Ghustè Allah. Alhamdulillah, cè' ontongnga bâ'-abâ'ân andi' Ghustè Kanjeng Nabi sè akhlakka lowar biyasa. Mala ètaokètè, èdhâbuwâghi neng è dâlem riwayat laèn, èngghi ketika bâdâ sèttong ommatta Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ neng è dâlem naraka, kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Wallahi la arda wa wahidun min ummati yadkhulun nar." Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka malaèkat, Malaèkat Malik, Malaèkat Malik ka'dinto sè ajâgâ naraka. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Malaèkat, wallahi, demi Allah, asompa Ghustè Kanjeng Nabi, sèttong dâri ommat abdhina bâdâ neng dâlem naraka, abdhina ta' ridha, malaèkat. Mon ghi' bâdâ'â sèttong dâri tan-tarètan, ponapa, Pekalongan nèka, tan-tarètan Kalong, Kenanga'an, mon ghi' bâdâ'â dâri tan-tarètan Kenanga'an sèttong sè bâdâ neng dâlem naraka, wallahi ta' ridha abdhina, malaèkat." Ontong ta' ontong kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Mapan ta' mapan akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi? Coba, samangkèn kèr-pèkkèr bi' bâ'-abâ', jhâ' sakèng èbhândhingngaghi bi' ommatta. Ghi' èbhândhingngaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Coba, mon bâ'-abâ'ân pas andi' panglako, mon bâdâ sè andi' ponapa, pekerjaan atau kalakowan, andi' panglako, atau bâdâ orèng sè long-nolongè bâ'-abâ'ân, Teng dâpa' ka bâjârra èbâjâr bi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tapè kalakowanna ta' toman èlakonè. Bâ' pagghun èkaèlè coba bâ'-abâ'ân. Hah? Coba mon panjhennengngan akadhi samangkèn, mungkin sabâgiyân manabi ka'dinto ponapa nyamana? Tebbhu èngghi bâdâ sè bâko. Ketika èpènta'è tolong, satatangghâ'ân, satarètanan. Pas ketika ètolongè bi' panjhennengngan èparèngè persènan kaadâ', ternyata lakona ta' èlakonè, bâ' lagghu' èoloka polè. Hah? Palèng ngoca' panjhennengngan, "Ambu la, ghân satèya. Mon parlo ghân matè, ko' ta' ro'-nyorona polè la, jâ'." Kan èko mon bâ'-abâ'. Ta' osa dhâgghâr orèng laèn, makè tarètan dhibi'. Mon pas ca-nganca ka bâ'-abâ'ân, dâ' remma, Pa'? Ambu la, jârèya ko' ghân satèya sè ta' nyapa'a la, ghân satèya ko' poko'na ta' nyapa'a ghân matè. Bânnya' ta' bânnya' mon ommatta? Tapè Ghustè Kanjeng Nabi dâ' remma? Bân arè, bâ'-abâ'ân sè alako dhusa, sè nyakè'è atèna Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon ghi' bhuru. Solat ta' asolat. Bâdâ sè makè asolat ta' tellat. Bâdâ makè asolat, makè ta' tellat, ta' khusyuk è dâlem solat, enga' bâ'-abâ'ân ka'dinto. Bâdâ sabâgiyân ponapa polè? Ca'èpon ghi' bhuru. Bâdâ sè nyakè'è tatangghâna. Bâdâ sè lebur nyakè'è tatangghâ. Bâdâ sè lebur ka ma'siyat. Ca'èpon ghi' bhuru polè bâdâ lebur ka budhu'ân. Bânnya'. Nah. Artèna kalakowan-kalakowan sè èkasebbhut ghi' bhuru nyakè'è dâ' ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi ta' pernah adhâbu, "Dinah engko' maso'a ka sowarghâ kadhibi'," bhunten. Bâli' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wallahi wa wahidun min ummati la, wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, kaulâ Malaèkat Malik, sèttong bhâi dâri ommat abdhina bâdâ neng dâlem naraka ta' rida, dhâ kaulâ. Sedangkan amalla kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sabbhân arè, ka'dinto èpadâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sareng Ghustè Allah. "Tu'rad alayya a'malukum," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sabbhân arè, amalan-amalan, kalakowan-kalakowan sè èlakonè bâ'na kabbhi rè èpadâpa' ka sèngko'. Ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna ponapa bhâi sè èlakonè bâ'-abâ'ân, ca'èpon ghi' bhuru? Hah? Ponapa'an bhâi? Kajhubâ'ân. Èpadâpa'. Sè aghibâ èpadâ, sè ta' asolat èpadâ. Terros ponapa polè? Hah? Sè ta' apasa èpadâ, sè nyakè'è tatangghâ èpadâ. La dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Fa in wajadtu khairan." Ketika engko' nganalè'è dâri amalan-amalan sè èlakonè bâ'na kabbhi rèya bhâghus, hamidtullahu alaih, maka engko' asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Artèna akadhi parpangghiyân sè èlaksana'aghi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sareng panitia, sareng jajaran panitia ka'dinto jhughânan jajaran pamarènta èparèngè ghâmpang è dâlem mabâdâ acara akadhi ka'dinto. Alhamdulillah. Ka'dinto tamaso' paparèng dâri Ghustè Allah sè cè' rajâna, sè ka'emma kalakowan sè èlakonè bâ'-abâ'ân malem samangkèn èpadâpa' sareng Ghustè Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bhunga ta' bhunga Ghustè Kanjeng Nabi? Nah, mèla dâri ka'dinto. Amalan-amalan bhâghus bâ'na kabbhi sè èlakonè bi' bâ'na kabbhi rèya èpadâpa' ka sèngko'. Ketika engko' nganalè'è amalla bâ'na rèya bhâghus, hamidtullahu alaih, maka engko' asokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika mangghâli'in polè, bâ'-abâ'ân marè ngalakonè bhâghus atabâ marè ngaollè kabhâghusân, sè serrèng asokkor ponapa ta' asokkor dâ' ka Ghustè Allah? Serrèng ta', èngghi mon parappa'na ngaollè kanè'matan sè èghâressa nyaman ka bâ'-abâ'ân langsung, atabâ mon kakanan èngghi dhâ'ârân. Mon marè ngakan satè langsung, "Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani." Komo' sè adu'a. Tapè ketika neng è compo' masing-masing, pas lebbi bi' bu' ghâddhung sè èpakalowar pèra' ngan ra-kara. Onèng ka ngan ra-kara? Nah, sè èpakalowar ngan ra-kara. Asokkor ta' asokkor? Ngo'-ngo'an bânnè asokkor. Terrèng pas ngoca', lebbi bâgiyân muslimin mon pas èbhânarèyaghi sè èpakalowar ngan terrong, ngoca' pas, "Dâ' polè bân pèssèna sè bâgi engko', jhâ' nèka bellè apa?" Terrèng èkowa. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Asokkor ta' asokkor? Ta' asokkor. Tapè, dâ' remma? Bâdâ'â sareng Ghustè Allah kanè'matan èpegghâ'? Ta' toman èpegghâ'. Mala makè marè ngo'-ngo'an dhâggi' ketika rè-sorè èparènta'in polè bi' bu' ghâddhung, nyaman polè sè ngakan. Mala nyènthong nojjhuk ghi' sala saka'ènto. Ponapa sabâbbhâ? Sabâbbhâ asokkor Ghustè Kanjeng Nabi untuk ommaddhâ. Sedangkan dhâbuna Ghustè Allah dâ' remma neng dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na kabbhi rè asokkor ka sèngko', maka bhâkal ètambâi bi' sèngko'. Sedangkan bâ'-abâ'na asokkor jhârâng. Tapè kanè'matan ta' toman èpeggâ' sareng Ghustè Allah. Ka'ènto sabâbbhâ Ghustè la. Sabâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Sè kapèng duwâ' ka'ènto lebbi utama polè, lebbi masya Allah polè dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi terrosna hadis ka'ènto. "Fa in wajadtu ghaira dzalik," ketika engko' nganalè'è amalan-amalan bâ'na rèya atau amalan-amalan bâ'na sè èpadâpa' ka sèngko' rè salaèn dâri kabhâghusân, "istaghfartullaha lakum," maka engko' sè anyo'onnaghi sapora dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba can ghi' bhuru. Solat serrèng, bâdâ sè sabâgiyân cè' pas ta' asolat. Bâdâ sè lebur ka, ponapa polè? Sebbhuttaghi nga' bâdâ sè ta' apa? Bâdâ sè lebur nyakè'è tatang. Coba, pas bâ'-abâ'na nyongngo' bâgiyân mo'-ghumo' è pèngghir bâ'-abâ'na, è pèngghir kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, atau nyongngo' bâgiyân ngai-songai. Ponapa langsung èpaghujur sareng Ghustè Allah? Bhunten, langsung èpabânjir. Bhunten. Mala sakadhâng mon bâgiyân, ka'ènto bâgiyân pa'-eppa' ka'ènto èngghi, ècapo' paya lem-malem marè masat. Sebbhut abâbâs, bânnè enga' sè ngoto'na bânnè. Enga' karoko'an bân kopina, langsung kong-jurkong neng è adâ'na, ponapa, neng è adâ'na romana. Jhâreng pagghun ka'ènto pagghun sè nyaman sè aroko'-roko'an. Sè pi-kopiyan, mala mon èbhârengngè bi' sè tatangghâ'ân sè ta' carèta'an, asyik. Makè ta' abhâjâng. Ta' langsung èpaghujur, kan? Ta' langsung bâlâ'ân Ghustè Allah, ta' langsung toron. Padahal mon ngolatè dhâbuna Ghustè Allah neng è dâlem Al-Qur'an, dâ' remma terrosna ayat ghi' bhuru. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon manèlè' dhâbu ka'ènto, yèktèna jhâ' sakèng apa bâ'-abâ'na ngalakonè dhusa, yèktèna langsung ètengngep bi' Ghustè Allah. Bi-lebbi samangkèn. Serrèng tèngghul samangkèn antara acara molodhân serrèng tellat. Apa napa? Neng jhâlân bâdâ karnaval. Ka'issa' sè karnaval bânnè bâgiyân na'-kana' but-lembut. Embâna sè but-lembut. Tèngghul molatè, mon lambâ' tèngghul ghi' kènè', ghi' SD noro' karnaval kèya. Dhâddhi sè nyongngo' bâgiyân sè po-seppo biyasana. Samangkèn tabâli'. Bâgiyân sè but-lembut, sè po-seppo sè noro' karnaval. Sala saka'ènto, angghuyâ na'-kana' kè ngolpa ta' ngolpa? Èngghi ka'ènto. Jhâ' sakèngnga. Mon pas ngolatè dâ' ka ayat ka'ènto, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," yèktèna pon lambâ' sè ponapa? Èbâlik bhumè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dâ' remma. Bhunten, tèngghul bân panjhennengngan sadhâjâ pagghun èpasèhat, pagghun èpanè'mat sareng Ghustè Allah. Ponapa sabâbbhâ? Sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ketika engko' nganalè'è dâri amalan-amalan bâ'na kabbhi rèya jhubâ', atabâ amalan-amalan bâ'na kabbhi rèya ta' bhâghus, kalakowan sè dhidhukana Ghustè Allah èpadâpa' ka sèngko', engko' sè anyo'onnaghi sapora onto' bâ'na kabbhi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ontong ta' ontong bâ'-abâ'na andi' Ghustè Kanjeng Nabi? Amèla dâri ka'ènto ngèrèng. Sanajjân bâ'-abâ'na nèka terakhir tèngghul marèn langsung ètotop, ka'ènto pas èterrossaghi sareng beliau Al-Mukarram Kiai ka'ènto. Tèngghul ngarep bâdâna acara sè èlaksana'aghi malem samangkèn ghâbây rasa sokkor kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' ampon èdhâddhiyâghi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'imma abâ' ta' mèlè dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè pèlèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ka'ènto pèlèna Ghustè Allah. Ka'ènto tamaso' nè'mat sè cè' rajâna dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'ènto, ngèrèng, ghâbây rasa sokkor bâ'-abâ'na, jhâ' pèra' ghunèngnga ka'ènto malolo. Marèna palèman dâ' ka compo' masing-masing, ngèbâ dâ' ka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Palèng bhunten, bâ'-abâ'na, walaupun ta' padâ secara, ponapa, total lagi, secara totalitas, tèngkana bâ'-abâ'na dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, palèng bhunten sanaossa nè'-sakonè', otamana akadhi solat. Mon pas ngoca' nèroèn Ghustè Kanjeng Nabi, mè' ta' kèra bâ'-abâ'ân. Mon Nabi Ghustè Kanjeng Nabi ketika sholat sampè' èdhâbuwâghi, "Hatta tatawarramat qadamah." Hatta tawarramat qadamah, sampè' bârâ can pa'-dâpa'an. Bâdâ tan-tarètan kenanga'an ketika sholat bârâ pa'-dâpa'an? Bâdâ. Akhèrra nemmo. Palèng bârâna perrèn mèkol tebbhu, kan èngghi? Mon pas koca' bârâ perrènna sholat, mè' ta' kèra nemmo. Artèna makè ta' sampè' bârâ ketika asholat, palèng bhunten sè lèma bâkto, jhâ' sampè' molaè dâri subuh sampè' isya, jhâ' rang-korangè, jhâ' sampè' ngala' bonus. Mon urusan sholat, sobung bonus sapolana. Mon antara apa? Entar ka plaza, entar ka mall, entar ka pasar, mungkin bâdâ diskonan. Tapè mon sholat, sobung diskonan. Walaupun ampon èdiskon sareng Ghustè Allah. Sè asalla sholat, asalla 50, bisa karè lalèma'. Ka'ènto sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Masa' ghi' èdiskona polè bi' bâ'-abâ'ân jhâ' ampon karè lalèma'. Kan pas nudusi endâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kan sè ka'ènto. Palèng bhunten jhâ' pon ghi' bhuru, sè partama masalah urusan sholat. Ka'ènto ampon. Ka'ènto ghâbây niyat nyokkorèn bâ'-abâ'ân dâ' ka Ghustè Allah, sabâb ponapa abâ' ampon èdhâddhiyâghi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, niyat mabhunga atèna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kapèng duwâ', akhlak. Nah, ka'ènto cè' pentingnga. Palèng bhunten, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mon ta' bisa mabhunga dâ' ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi, atabâ ta' bisa amanfaat dâ' ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, palèng bhunten jhâ' sampè' nyakè'èn. Karna mon nyakè'èn dâ' ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, otomatis nyakè'èn Ghustè Kanjeng Nabi. Conto, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika nyakè'èn tatangghâ, ka'issa tatangghâ, tatangghâna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi sè lambâ' èpatoro' dâ' ka Ghustè Allah. Atabâ nyakè'èn dâ' ka tarètan, tarètanna bâ'-abâ'ân, tarètan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tarètanna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'issa lambâ' ommat sè èpatoro' sareng Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka Ghustè Allah. Bi-lebbi akadhi orèng seppo, ghuru, samè. Ka'issa ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi sè èpatoro' dâ' ka Ghustè Allah, sè parso'anna Ghustè Kanjeng Nabi sopajâ ommaddhâ ngaollè ponapa kasalameddhân dhunnya akhèrat, sopajâ èsapora dhusana. Pas bi' bâ'-abâ'ân èsakè'èn. Bi' bâ'-abâ'ân èca-anca. Berarti bâ'-abâ'ân mon ca-nganca dâ' ka tatangghâ, ca-nganca dâ' ka satarètanan, bi-lebbi sè èsakè'èn orèng seppo duwâ', artèna bâ'-abâ'ân nyakè'èn Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr sadhâjâ èpasalamedhâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sadhâjâ kasossa'an-kasossa'an sè bâdâ è kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mandhâr sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr èghântè'ana kabhunga'an. Amin, Allahumma amin. Bân sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn, èngghi secara khusus, èngghi secara umum sadhâjâna ommat Islam, mandhâr sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr èparèngana kaontongan sadhâjâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè andi' kasossa'an jhâ' pon ghi' bhuru, tong-sèttong apa sèra saos per individu sè hadir è malem samangkèn, mandhâr èghântè'ana kabhunga'an, ghântè'ana kabhâghusân sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bânnya' otangnga, èngghi, bâdâ'ân sè bânnya' otangnga. Bânnya', bânnya' sè bânnya' otang ka'ènto karna serrèng ètamoyèn Bank Mekar, èngghi. Tapè mandhâr sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr èpaghâmpang monaèn sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Jhughânan sè songkan, mungkin bâdâ sè andi' kasongkanan dâri keluarga atau abâ' dhibi', mandhâr sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr èparèng kasehatan sè samporna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan mandhâr èparèng lanjhâng omor sè barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Mungkin saka'ènto saos èngghi pamator dâri bhâdhân kaulâ. Parcoma dhân kaulâ matoro' duwâ' ghi' bhuru. Ponapa ca'èpon sè partama? Sè kapèng duwâ', ka'ènto parcoma sè èpatoro'a. Nèka, dhân kaulâ matoro'a ka'ènto parcoma. Mungkin saka'ènto saos, manabi bâdâ kacangkolangan, bâdâ kakalèrowan, ta' langkong nyo'on pangapora sè ta' mangghi bâtes, walaupun sederhana sè èmatorraghi, mandhâr manfaata. Nèka khusus dâ' ka dhân kaulâ dhibi', secara umum dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.